Mayap a bengi pu kekayu ngan, magrosaryu tamu pu. Indung alang musing, keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya ban sa ming beitan, at ding sablang bansa, dian mung kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Pigunaman tala ngeni ding misterios ning tula. Ing mumunang misterios ning tula, ing pamamalita ning anghel king plano ning Ginu kang Maria. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning tula, ing pamandalo ning Nuan a Birhen Maria kang Santa Isabel. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning tula, ing pangabait nang Jesus karin king Belen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning tula, ing pangadaun nang Niño Jesus king templo ning Jerusalem. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning tula, ing pangawala at pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ibat king kamumulan, ngeni kapilan man mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Daud, Birhen ka pung kalinis-linisan anyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus ing bunga ning Mayap a bengi karing sabla. Idaun taya ing banal a misa anting kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul. Antimurin ing kapasalamatan da ring Ladies of Charity, Couples for Christ, Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Principio, Jess and Agnes Sarmiento, Gloria Gigante and children, Zenaida Pagcu, Mr. and Mrs. Modesto Butchu, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Billy, Ruchi, Brian Boy Singyan, Lourdes Escoto, Rene Rivera, Nelson Drugstore, Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mr. and Mrs. Eli Carlos, Mr. and Mrs. Rick Laksamana, Lerma Dizon, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Mert and Sinya Dizon, Stephanie Canda, Nicdao family, Gloria and Noel Dizon, Noel, Alex, Faith, Colina, Mr. and Mrs. Josephine Patdu Villarino, Omer and Vilma Valencia, Rosemary David, Alex David, Ligaya Gomez, Elizabeth Tolentino, Rabel Reyes, Gloria and Noel Dizon, Belia Quintano, Eman and Marilu Reyes, Paule family, Joel and Jeline Gomez, kambe da ring karelang familia. Para king special intention da ri Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Councilor Ron Dungca, Councilor Lucky Labong, Miss Ria Cruz, Luigi Gamboa, Josefina Gozon, Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Norin Mendoza, Maria Elena Pelayo, Garcia family, Beth Manugue, Mr. and Mrs. Charlie Datu, Michi Maniago, Romalyn and Rachel Gomez, Rene Anita Palo, kambe da ring karelang familia. Para king wedding anniversary da ri Mr. and Mrs. Jonathan David, king birthday nang Akon Tristan Quito. Para king complete healing da ri Maria Filipina David Macapagal at Veneranda Messina. King malagwang kapaldanan da ri Teodora Dizon, Ines Torres, Francis Torres, Terence Torres, Maria Baluyot, Teodoro Torres Jr., Hilda Torres, Justin Torres, Ernesto Medina. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ing kaladua nang Arturo king keyang death anniversary. Leonor, Noli, Edwin, Fernando, Loreta, Francisco, Melquiades, Jose, Jaime, Emiliana, Rafaela, Jericho, Alfredo Jr., Teofilo, Miralinda, Josefina, Maria Julio, Josefina, Lolito, Emmanuel, Graciano, Elecita, Javier, at ding sablang kaladua king purgatorio. Atyu tana pu ngeni king kapitung aldo ning simbang bengi. Kambe ning pusung pasalamat, makiabe tamu king dalit a pamuklat. Simbang bengi, malam a bengi, ing malam a Dios kalapit nang kalapit king tau, wa bengi man, kapaslag no man, kikis la pakatwi ning sablang lelangan. Siam a bengi pakagising, manaya king kalam ning banua, manenaya datang ing sala, uling ing Dios datang ya king bie ning tau. Simbang bengi, malam a bengi, ing malam a Dios kalapit nang kalapit king tau, wa King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, kaniting kapitu tamung pamagsimbang bengi, abayan taya ing Nuan a Birhen Maria king keyang dalit ning kapurian at kapasalamatan king Dios. Peparagul ne ing Dios sa pablasa ding keyang kalam at bendisyun penamdaman ning Nuan a Birhen. Kaniting pabanuang milabas, ganakan tala ding sablang kalam at bendisyun pigkalub ning mayupayang Dios, at kambe nang Maria paragulan taya ing Dios. Batangan pung maging karapat-dapat sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, tinubud me ing Anak mu ban ikabus ing mabilug a ketawan king upaya ning kamatayan. Ike sanang magmasusi king panyatang nang Kristo anting tau, lalu keng makapakirake king keyang dibinung bie. Uling mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumunan nang librung Samuel. Inyang i Ana ayawat na ne king susu i Samuel, tiki ne king Silo. Magdala yang metung a torung 3 banua tua, 36 a litrung arina, at metung a lunalan a ating alak. At dela ne ing anak na king bale ning Ginu, karin king Silo, agyang manganak ya pamu. Kaybat deng kinatat ing toru, dela re ing anak na kang Eli. Nganang Ana, "Mayalang galang na ku mu pu. Aku pu itang babaing makatalakad siping yu at manalangin king Ginu. Oyni pu ing anak a inawad ku king Ginu. Pekiramdaman na pu ing inawad ku keya. Ngeni, aku naman pu pagkalub ke king Ginu, kabang mabie ya. Suyuan ne pu ing Ginu, at simban de karin ing Ginu." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kakung Talapagligtas. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kakung Talapagligtas. Matula ku uli ning Ginu, pauli na migwagi ku. Ngeni kailian ku la ring kakung kasalang. Matula ku uling niligtas mu ku. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kakung Talapagligtas. Simbut na la ring mayupaya, dapot pasiknangan na la ring mayna. Detang mabsi ila naman ngening makiupaya, balang mangan kabang ding danupan, ngeni mabsi no man. Pitu ya a anak ing babaing baug, at magdusa ya ing babaing dakal a anak. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kakung Talapagligtas. Ing Ginu ya ing kakua king bale at magkalub bie. Malyari na katang paten at malyari na katang biayan. Malyari na kang gawan kalulu o mabandi. Malyari na kang ibaba o itas. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kakung Talapagligtas. Itatas na la kabilyan ding kalulu, at liligtas na la ring atyu king pamangailangan. Pakiluklukan na la karing marangal a tau, at babien na karela ing marangal a trono bilang karelang mana. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kakung Talapagligtas. Parangalan taya ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Nganang Maria, ing pusu ku pupurian ing Ginu, magsaya ing kaladua ku uli na ning Dios a kakung talapagligtas. Uling e na ku kelingwan, na kung malukan a ngalipan. Manibat ngeni, ausan da kung mapalad ding sablang tau, pauli ning mangaragul a bage a depatan na kanaku ning mayupayang Dios. Banal ing lagyu na. Kalulunusan no ring makitakut keya karing sablang mituki-tuking lahi. Inatyat ne ing mayupaya nang takde at simbulat no ring mangatas a lub ketang kapalaluan ning karelang nasa. Bigsak no ring ari ibat karing karelang trono, at ding atyu king kababan, ila mitinas na. Pepakabsian no ring danupan karing mangayap a bage, at pepalakwan na lang alang darala ring mabandi. Tiparan na ing pengaku na karing pipumpunan tamu, at dinatang ya ba neng saupan ing Israel a balen na. Pepakita na neng pakalulu i Abraham ampon ding sablang lahi na. At inabayan neng Maria i Elisabet kilub da ring atlung bulan. Kaybat na nita, minuli ne. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi pu, Among. Kapitu na. Ditak nang pagisnawa. Ditak nang takbang. Malapit tana pung mayari. Pero, supungan ti kanini na, yaku mu reng kayabe ku keng pamagmisang simbang bengi. Nung makananu kapagal, halus makantala naman dugu ing sakripisyu ra. Atukyan da ku kareng baryu, kaybat potang abak maranun, migising la naman, antabayanan da ku keng pamagmisa. Nya pu reng katubale ku kareng kumbentu nga kakayabe ku, ya mu ing panaun para i-treat mu la. Aganaka ku pu anyang mengalabasan, nyang atyu ku pa pu keta Sumangid Parokya, ing pekamalapit pung mall kekami siping miyamu, ing Marquee. Anya, anyang medyu payari neng simbang bengi, inaus ku la. Tara, lalara ko Marquee, ngaku. Anyang atyu na kekarin, kuma kong pamasku yu, ngaku. Akung bala, ngaku. Kaybat na pung mekapanyali. Tara, dala yu keni. Kaybat mi pung mekapamayad na. E tamu muli kumbentu. Mangan tang manyaman, ngaku. Dela ku la pu. Huh, balay siguro. Yakimix. O, di ba? Sabi ku karela, "Sky's the limit. Eat all you can," ngaku. Ne pu, ha? Mengaragul-dagul la matay, ikit da pu ing pamangan, sige. Pangan, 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 pangan. Talagang pekabutaktak da, kanyaman dang mengan. Anya pung mabsi-mabsi na la, ing karelang peka, balamu mu leader, bibung-bibu yang gumalaw ini. Ane pu kabibu ing anak, ngana kanaku, "Amo," ngana, "ariwa ka talaga," ngana. "The best ka," ngana. "Ara," ngaku. O, mota kanyang kakabsi ka, "Ali mu," ngana. "Talagang maganaka ka," ngana. "Number one ka." "Ika mu kanyan," ngaku. Si pusung makanyan e wari. Kunwari e mu buri, pero buri mu. Buri-buri mu. Ausan da pung ego massage, ngara ne pu. "Ika mu kanyan," ngaku. "E, ali pu," ngana. "E mu kekami bat ni," ngana, "diyang kareng tau daramdaman ku," ngaku. "O, nanu mu sabian da?" ngaku. Dapat ika kanu potang makiabe ka, matua ya, anak ya, parehu ka pa makiabe, makwalta ya, kalulu ya, ngana. "Ika," ngaku, "pibola-bola mu na ku." "Ali pu," ngana, "talaga sasabian da pu," ngana. Tutu, ngaku. Wa, ngana. Tsaka pota kanung magmisa ka. Malino, malino, ngara. Pati omilya mu, malino, ngara. Ah, ngaku, medyu daragul ne buntuk ing paring mataba, ne pu. Buri-buri na ing daramdaman na. Balamu pepende salu. Sige, ngaku. Oro, ngaku. Pero, ngaku, ating sinabing masanting ko. Ating sinabing pogi ko, ngaku. Balu yu pu ing pekibat na, amo, ngana, aminadu ke pu, matako kami, pero e ke malaram, ngana. Ay, bu ke pung papanyukan, ne pu. Palwal mu ngan ing pengan mu, ngaku sana. Tang balamu mu pu, kabang sasabian no retang kapurian a reta, kabang paragulan na buntuk, balamu lobo yang lalamulan na. Sige, meragul na ing meragul. Kaybat dang tauli, atin ya palang karayu. Pung! Ngana, tsaka ya memakbung, ne pu. Makanyan ya pin siguru ing tau, potang pupurian me. Kasi, e ta naman rugu perpektu, e ta ganap. Bisa ka te bisa, kaybat na nitang meragul ya ing kekang buntuk. Atin at atin ka pa mu ring kakulangan, atin at atin ka pa mu ring limitasyun, atin kang kamalian, atin lang arapin deng matua, abusbus keka, ngana. But not with God. Ing Apung Ginu, ala kang abusbus kaya. Anya pin naman ing Nuan a Birhen Maria, kening Ebanghelyung dimdam tamu, pinuri ne't pesalamatan ing Dios. Ing e gana-ganang mayap a depatan na ning Apung Ginu, simbitlan na kening keyang dalit, migkanta ya ing Nuan a Birhen Maria. Mengari mu pung balamu, lobo, ngaku pin, peparagul na ning peparagul nang peparagul ing Apung Ginu, subalit ala kang abusbus kaya. Angga ya karin talagang maragul yang maragul, malawak yang malawak, anya pin infinite nga tamu, e, almighty nga tamu, makapangyarihan, alang angga, ne pu. O yan ding kekatamung pamangilala kaya. At ing Indung Birhen, ya pin pu ing kayang simbitla kening Ebanghelyo. Kabang paragulan ne ing Apung Ginu, ya naman pagpakumbaba ya, lalati na ing keyang sarili. Nganang sinabi kening Ebanghelyo, manibat ngeni ausan da kung mapalad ding sablang tau, ngana. Pero e pauli na, nune pauli ning mangaragul a bage depatan na kanaku ning mayupayang Dios. That is the good news for us. Pota pung itamu, paragulan taya ing Dios king kapurian at kapasalamatan, at pagpakumbaba tamu, aliwa itang miangat king sarili tamu, aliwa itang mitas king sarili tamu. Nune ing Dios a pinuri't pesalamatan tamu, yang manangat kekatamu kalupa na ning Nuan a Birhen Maria. Kaluguran kung kapatad, atyu tana king Disyembre, the last month of the year. Mengad, metung kareng pane tang gagawan ustung simbang bengi is we look back. Balikan taya pu ing banuang milabas. Aminadu tamu, medyu masakit yang bagya. Aminadu tamu, dakal tamu pagsubuk at hamun a delanan. Pero, makatalakad ta pa. Pero atyu ta pa, ne pu. Mekad ining kekatamung kikilalanan. Maragul ya ing daralanan tamu ngeni. Mabayat ya ing pandemya ngeni. Pero e ne man mu dagul pa king Apung Ginu. Pero e ne man mu mas bigit upaya kesa king Apung Ginu. O ita ing kikilalanan tamu ngeni. O ita ing kekatang pasalamatan king Apung Ginu. Wa, masakit pero akakabyusan. Ngara pin, milalabas nga tamu. At e mu kabud milalabas, nune, ita pin, milalabas masalese. Busal na niti, akakit ta pa rin ing grasya na, ing pamanantabe na at kasaupan na ning Apung Ginu. O ita ing sukat tang pasalamatan, o ita pu ing sukat tamung ibie kapurian king Dios. Mengari mu pu, anyang anak tamu. Aku, atandanan ke pa ini, e. King wa ke pa ita kang tatang ku. Meg-experiment ta ngan keng science. Ita pung magnifying glass nga tamu. Ginamit ko pu kanta. Ika ginamit ka kanta. E wari itang magnifying glass, ustung tinutuk meng makanyan dagul yang makanyan, ne? Ne? O, alam mu na. Abi yu, ika intindi kami. Ginamit ko pung makanta. O yan. E wari pu potang tutuk meng makanyan, bigla lang dagul deng letra na ning libru. Anak a kasanting mamasa, akakit meng masalese. Makanyan ya pu ing gewa ning Nuan a Birhen. Aus tamu pu kening kanta ngeni, kening dalit nang Maria keng English, Magnificat nga tamu. Magnify O ita ing kayang amanu. We magnify the Lord. O yan pu ing sabian ning Indung Birhen. Peparagul ne, he magnified the Lord through her praise and thanksgiving to God. Anya pin maslag yang maslag ing Indung Birhen kening keyang dalit, kening kekatang ebanghelyu. Kaluguran kung kapatad, o yan ing gawan tamu mu naman, kabang mapupupus ing banua, kabang magsimba tang bengi, we magnify the Lord. Lakit tamu sana ing degula na ning keyang kayapan kekatamu, ing degula na ning keyang ganaka kekatamu, ing degula na ning grasya at pamanantabe na king balang metung kekatamu. Kailangan ning Apung Ginu? Ali na. Ngana pu nitang canon, e wari, "Our prayer and thanksgiving adds nothing to your greatness." Nune itamu pu ing makinabang. Mangadi kate mangadi, Apung Ginu ya yan e. Mayupaya ya, e pu mabawasan ing dangalan na. Nune potang masalamat tamu't pupuri kaya, itamu pu ing makinabang. Uling akakit tamu ing kayapan ning Dios, lakwas tayang akikilala. At potang akikilala me, lakwas kang mipapalapit kaya. At ya naman, tatas na ka. Aliwa itang miyangat king sarili tamu, ngaku pin, nune ing Dios mismu. Kaluguran kung kapatad, oyni ing kilalanan tamu kaniting kapitung aldo ning novena tamu. Mary magnified the Lord. Itamu man, malyari tang midalit kapurian, kapasalamatan king Dios, paragulan taya king bie tamu, bang kanita itamu naman, iyangat na katamu, paragulan na katamu mu naman, at iyabe na katamu king keyang kaligayan. Oyan ing kekatang panalangin, at sana king pamidalit tamu king kapurian king Dios, lakwas tang mipalapit a malapit a malapit kaya. Amen. Kaluguran kung kapatad, taimtim tang manaya king panyatang ning Ginu tang Jesucristo, king kabilugan tang pusu, aduan tamu ing keyang pakalulu, inya ngatangan pung sumabi, Ginu, datang na ka, antimong talapagligtas mi. Ginu, datang na ka, antimong tagapagligtas mi. Para karing kalili ring apostol, ding obispo, at ding pari, miyabie karela ing upayang mamatawad kasalanan. Pagmalasakitan de sanang gampanan iting kasuyuan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na ka, antimong tagapagligtas mi. Para karing atyu king upaya, tagkilan no sanang kaisipan, ban itaguyud da ing sablang mayap. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na ka, antimong tagapagligtas mi. Para karing sablang daralan kaligaligan, mikabus da sanang mitmung pakalulu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na ka, antimong tagapagligtas mi. Para kekatang ngan, dasnan na kata sanang magbante para king keyang panyatang. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na ka, antimong tagapagligtas mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyaun na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, datang na ka, antimong tagapagligtas mi. Ngeni, aduan tamu pu ing salitang kapagnasan. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, ala kang buring mabating, nune bagkus pagnasan mong miligtas ding sablang tau. Balikdan mu sa ring panalangin ning kekang balayan, iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Talakad ta pu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, manalig king kekang lugud, daralan mi la reting ain ban samba king altar mu. Kapamilatan ning misteryu niting Eukaristia, linisan mu ke sana king grasya mu at gawan karapat-dapat magsilbi keka king pamibie-bie makayakma king kaburian mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing keyang panyatang, dela ne ning Indung Birhen king keyang sepupunan kambe ning alang kasimparang lugud. Sidya nang Juan a talapaminyag ing keyang panyatang at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekatamu, kitmuan na katamung tula. Ngeni, pagmasusyan tayang ing misteryu ning keyang pangabait, kanita potang datang ne, dasnan na katang masigasig makabante at manalangin, kabang ding pusu tamu maglapo lang kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan pupuri. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikong ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Datang ya pa king Birhen Maria, mibait ya, i Kristo dintang ya, at datang ya pa, Maranatha, amen, datang na ka. I Kristo dintang ya, at datang ya pa, king Birhen Maria, mibait ya. I Kristo dintang ya, at datang ya pa, Maranatha, amen, datang na ka. Inya ngeni king gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie, a menalig king kekang pakalulu, tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu karing amanung tiru ning Ginu. Magkanta ta ngan pu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, at e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot digkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana, angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Isang dalaga'y maglilihi, batang lalaki ang sanggol. Tatawagin siyang Emmanuel, Emmanuel. Magalak isinilang ang Poon. Kekayu pung kapatad ming atyu karing kekong pibale-bale, a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa, ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose. Itamu ngan pu. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria. Keka, ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka, i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu, i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pasiknangan mu ke sana kapamilatan ning sakramentong tinggap mi. Saupan mu keng lual ban salubung king kekaming Talapagligtas, at mangaintulid king bie alang angga kapamilatan ding bie ming patutu king kekeng kasalpantayanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ipayabut mi pu ing maragul a kapasalamatan karing mass offerers tamu ngening aldo, ring Ladies of Charity at Couples for Christ. Palakpakan tala pu. Bukas naman pu, bukas Sabak, ring kekatamung mass sponsor, ila ring kapatad tamu ibat king Barrio Santa Ines. At itanggat pa napun, ring mass offerers, ila ding Legion of Mary 1 and Legion of Mary 2. Napun pu, pepalabas la ring kekatamung kayanakan, choir, yapin pu itang Christmas Serenade, lab sequel ne nitang last year, o nitang last year pu, kaya live ya, keni ya pu meganap, uling ala pa namang problema kanita. Pero ngeni pu, virtual ya. Sana pu atagal ye pa, atsu ya pu keng YouTube, Good Shepherd Parish, Bulaon. Kaybat itang kekatamung Facebook page, sana tagal ye pa, atsu ya pu karin. Sayang ya pu, pakiramdaman taya, makaragdag ya keng espiritu na ning kekatamung Kapaskuan. Palakpakan tala pu reng kekatamung youth choir. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana at pumuri at pasalamat, paragulan ya ing Apung Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. Lukluk ta pa mu pu. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Datang, o datang na ka, Emmanuel. Ikabus mu ne ing dilag Israel, a ngeni tatangis keni karinan ning lua. Panyatang ning Anak ning Dios, lubus panenayan. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Tumula, tumula ka,